Asinivusele emaSwati lamahle etindzabeni tensimbi yekucala emini tfundvwa ngilungelele Magagula nginoNomacabiso Nkambule. Losabambe kuba yindvuna yelitiko letemcebo waphansi nemandla Jabulani Mabuza utsi kubuyisa tekugubha umcebo waphansi pheceleti i-mining lelitiko selinikete timvumo tekucwaninga letisitfupha kufaka ekhatsi leyo yaseMvembili lapho kusolakala kutsi kuneligolide khona naseMaloma kugubha emalahle. Indvuna beyikhuluma ephalamende ngalesithathu. Indlaba yesikhulu ichubeke nemsebenzi wayo welisuku ngalesithathu lapho khona losabambe kuba indvuna yelitiko letemcebo waphansi nemandla Jabulani Mabuza aceliwe endlini kutsi aphendvule umbuto wendlu lehloniphekile lotsi lelitiko lentani kutfutfukisa tinhlelo tekubuyisa eveni tekugubha imicebo yaphansi pheceleti mining kusebentiswa bosogontaraki balapha eveni kute kwakheke ematfuba emsebenti kutfutfuke neluhlangotsi lekutsengisa ngaphandle. Indvuna seyiphendvula endlini itsi lelitiko selicalile kuniketa timvumo tekucwaninga temcebo waphansi pheceleti prospecting licenses letisitfupha. Nyalo nje sesidishe out ama prospecting licenses eMhlume kuthiwa nguMhlume coal at Mhlume, gold at Emvembili, coal at Mpaka, coal at Lubhuku, coal south of Maloma kunelisayidi lelingendansi kwaMaloma. Ngama prospecting license lasakhishiwe lawo la kulamaswati nalapha eMotjane nakhona ikhishiwe. Naso unikwe le prospecting license kusuke kusho ukuthi utawuhamba ke uyo explore kokuthi vele lento lothi ufuna kuyenda ikhona yini, itawuba khona yini. Naso ucedzile ke uye bese uyabuya ke so applyela i license. Le license ke sengilena leta kunika imvume ke manje yekuwenda lo msebenzi. Na uyowenda lo msebenzi kufanele kokuthi wende lo msebenzi guaranteed utayakha yini emathuba emsebenzi, vele utawubambisana yini nama-contractors akithi. Ilunga lephalamende lenkundla yaseSiphocosini Mduduzi Matsebula ubutile endvuneni kutsi hulumende yena utawuzuza kanganani. A properly structured mining industry lehamba ne value addition has the potential to bail us out kule unemployment crisis. Kubuta ke kokuthi and probably reduce ama taxes. Kubuta ke lokho ukuthi ngabe how does government benefit from the mining sector other than the taxes? Sitokhona kwehlisa le mithelo. Indvuna seyiphendvula ivetile endlini kutsi hulumende utawuzuza ngemithelo nekwakheka kwematfuba emsebenti kwaso sive semaSwati. Hulumende uzuza ngaloko nasekwentiwa lo msebenzi emaSwati athola umsebenzi. Once nje kwathiwa la sekuyaqala kuyembiwa noma kumbiwa ligolide noma kumbiwa lidama noma kumbiwa ini, emaSwati get employed. Inzuzo ke leyo lokuthi nje sekukhona sinkwa lesiya emlonyeni kulawo maSwati ngaphandle kwe-tax, Speaker. Naleyo tax ke ekugcineni nayo mhlawumbe inzuzo. Nalama subcontractors, umhlonishwa wami nje uyikhulume kahle lena, nalama subcontractors nawo lathola lo msebenzi asebenze kule mining sector leyenteka nawo ayazuza. So emaSwati in general ayabenefita from all, noma ungayibuka ngakuyiphi angle vele bayabenefita lawo maSwati. Indvuna ivetile nekutsi live litawuchubeka lizuze etindzabeni tekutfutfukisa umnotfo welive njengoba uma lemisebenti seyisukumisiwe ngalokuphelele live litawukhona kutsengisela lamanye emave lemikhicito. Etindzabeni te-Eswatini TV kubika Samkelisiwe Khoza ngasikhumbuzo Dlamini ephalamende. Tiyakhula tinombolo tebantfu labatfolakala netifo tenhlitiyo kuleli ngekusho kwalobuke tinhlelo tekwelapha tifo tenhlitiyo esifundzeni sakaManzini etiko letemphilo Vusi Shabangu balinganiselwa 13% bantfu labanetifo tenhlitiyo kuleli. Kuyaye kutsi njalo lwati nge-25 enyangeni yeNyoni minyaka yonke umhlaba ugubhe ilanga letifo tenhlitiyo. Nakuleli ngephansi kwelitiko letemphilo kanye nenhlangano kamhlabuhlangene yetemphilo ligubhe leli langa ngenhloso yokwatisa emaSwati kabanti ngetifo tenhlitiyo. Lobuke kulashwa kwetifo letingatsatselwana esifundzeni sakaManzini ngephansi kwelitiko letemphilo Vusi Shabangu uthe emaSwati lamanyenti akatihloli tifo tenhlitiyo. Tifo tenhlitiyo lokungekhathi lokungafaka ngisho nabo stroke ekhatsi ngiko lesikubona kuhamba kakhulu i-BP lesithi high ngiko lokubonakala kuhamba embili esikhatsini esiningi. Sitibukile tinombolo ukuthi nje ngco labantu abaphila netifo tenhlitiyo la even laseSwatini bayafika lengathi kulokulishumi nakutsatfu ekhulwini, 13%. Baphila naletifo tetinhlitiyo eveni laseSwati. Bantu labaphila naletifo letingatsatselwana sinalo kutsi 18 abo baphila nato letifo nedi abatiwa, abakahlolwa ngumuntu ngoba abasondzeli emitholampilo la kuhlolwa khona. Etinombolweni kubonakala bakhula labantu ngemalanga labantu labavela banaletifo tetinhlitiyo, ikakhulu lana sibuka letinto letibeka lo muntu engcupheni kwekuthi angagcine aba nalesifo senhlitiyo lesithi pheceleti ma-risk factors. Vele kuvele kusikhombe kwekuthi labantu bayanza and futhi basatawanza, ngoba kuyabonakala ukuthi amunye umuntu uthola ukuthi uyabonakala aphila nema-risk factors lamabili noma lamathathu, lo lokubonakalisa ukuthi noma nini kungambeka engcupheni ukuthi abe naletifo letingatsatselwana, kufaka ekhatsi isifo senhlitiyo. Letifo leti tibangwa kakhulu kwekuthi singashukumisi umtimba, sinathe tshwala, uthole ukuthi futhi sisebenzisa lugwayi, konke lokwakhiwe nge-tobacco, naloko ukuthi-ke singadli kudla lokungikona sithi kukahle kutemphilo, lokufaka ekhatsi titselo nema-vegetables, tibhidvo. Umbiko wenhlangano yakamhlabuhlangene yetempilo, i-World Health Organization, utsi ngeminyaka tifo tenhlitiyo tibulala abantu labangetulu kwa-17 million emhlabeni wonke jikelele. Etindzabeni kubika Fortune Dlangamandla, Nakhiyane Msibi sezulwini. Libandla lelengamele tekuchumana kuleli eSwatini, Communications Commission, litsi live selitamile kucinisekisa kutsi sive siyalitfola lwati naseludzinga dvute naso. Mcondzisi wesikhwama lesibuke tekuchumana kuleli bandla, Mbongeni Mtshali, utsi lwati selusabalele ngetindlela letehlukene netebuchwephesha tente kwabamelula kutfola lwati. Umhlaba bogubha lusuku lwekucinisekisa kutsi sive siyafinyelela elwatini. Umhlaba ugubhe lusuku lokucinisekisa kutsi bantu bayafinyelela elwatini nabaludzinga dvute nabo. Itolo nakuthandi sive besihamba libanga kuyotfola lwati emtapeni yelwati nakuletinye-ke tindzawo. Tebuchwephesha-ke lesetikhona setente kwaba melula kutfola lwati ngato tebuchwephesha malula nje. Mbongeni Mtshali welibandla lelingamele tekuchumana kuleli, Eswatini Communication Commission, utsi nanoma-ke tinkinga tisesekhona, kodvwa-ke lwati lolungakasiduleli nani sive lukhona futhi selusabalele, neliveke selisebente umkhono nesiphanga kucinisekisa kutsi lwati luyafika esiveni, netebuchwephesha-ke tenta kwaba melula njengoba sebakhona bongcondvomshina netincingo nalokunye. Umsebenzi wethu ukuphendla le ndlela yokuthi bantu bakhone ukusebenzisa, kuphendla le ndlela ngebuchwephesha ukuze ukuthi abantu bakhone ukusebenzisa lo lwati etintweni labakito ukuze ukuthi bato-improve timpilo tabo. Kungaba impilo ekhaya, kungaba impilo ebhizinesini, kungaba kumntwana lofundzako noma ngangiluphi uhlobo. So thina nje siya-enablisha, sakha lo mgwaco. Ngiko kumcoka kithi ukuthi if we are sitting at 94% in terms of population coverage on 4G, which gives you more than 5 megabits per second speed, sesihamba hambile nasilive lelisathuthuka kunalamanye amave lamhlabeni lasathuthuka lasazama kufika la sikhona khona, but ngicabanga ukuthi sesihambile egiyani. Ngiko sitigcabha ekuthenini in as much as singake fiki la sifuna kuya khona, but sesiwathethe amagcathu. Utsi netindlela tekutfola lwati tayitolo njengemaphephandzaba tisasebenta, kodvwa nawo-ke amaphephandzaba asathuthukile, asasebenzisa buchwephesha njengoba liphepha seliyafundzeka kubo-ke bongcondvomshina. Utsi netinkampani setisebentisa tebuchwephesha kutsi kubhadalwe lokunengi. Utsi netindzawo letiteke i-network kahle lapha eveni, loko-ke basetikwako kuyasebenta kutsi ibe khona i-network, lwati lufinyelele esiveni ngaso sonke isikhatsi. Etindzabeni kubika Giyani Msibingi naSifiso Nxumalo, sisembabane. Masipala welidolobha lakaManzini sewutfole kunconywa ngentfutfuko lakayentako kuleli dolobha. Loku kwenteke ngesikhatsi lo masipala etfulela umbiko wekusebenta kwetimali tamasipala lophele natinge-31 enyangeni yeNdlovulenkulu kulomnyaka. Lokwetfulwa kwembiko yokusebenta kwamasipala kaManzini weminyaka wa-2021-2022 bokwasingenela ticumadevu telitiko letindlu kanye nekutfutfukiswa kwemadolobha, likomiti libuke kusebenta kwaleli tiko ephalamende, takhamuti, bosomabhizinisi kubala kulabanye. Ngemuva kwekulalela kwekutfulwa kwalo mbiko, labo bebakadze bayingcenye yalo mhlangano bente tincomo letehlukahlukene. Siyabonga kakhulu usilethela i-mall. My concern ngelekhona in Fairview North asisalali. Kunemabhara aze angu-5 mabhara. Kutsi ngitsi kuze siphinde siba on the streets ngalokuthi the economy is bad, things are bad, but let there be inclusion of the youth. The youth is out there, they complying, they have ideas, they have the brain. Most of the time, we do actually have investments all over the country, and from maybe architects and all of those people. When you plan to actually build, they do advise you to see which town is the best in terms of customer service, because you can have everything, but if the customer is taking so much time to respond to your needs, whatever their agreements here and there. So that, when it comes to customer service, we like to appreciate you. I think council has to go back and try and see what furniture they could use rather than the ugly looking wood that we have. In my area, Ward 8, the park site is not favorable at all. Kuyasithokozisa kakhulu ubona ukuthi Manzini uyaqhubeka imigwaco yenu noma leminye nalokunye i-improvement inkulu kutakhiwo letiningi siyabona ukuthi idolobha ne-expanda siyabona mina ngisho ukuthi kuhle kakhulu. Lo mbiko ukhomba ukuthi lo masipala wakhe imali engu-30,000 emalangeni ebantwini labatfolakele balahla tibe edolobheni. Uchubeka futhi ukhomba ukuthi lo masipala ukweneta imali engu-77 million emalangeni ema-areas kuma-rates. Kulo mbiko kuyavela ukuthi lo masipala wehlulekile ekucedzisa kubuyisela emuva imali ayibolekwa yona yekulungisa imigwaco yaleli dolobha lengetulu kwetigidi letisitfupha. Lesikweleti lo masipala wasenta ngeminyaka ka-2001 kanti bekubheke ukuthi abasicedzile ngeminyaka wa-2018. Etindzabeni kubika Fortune Dlangamandla ngikaManzini. Lehhovisi lalonxuse lelive leCanada kuleli litsi litimisele kusekela ngetindlela letahlukene bantfu labaselihlangotsini lwekonga nekubolekisa kutekulima kute bakhule. Lehhovisi lalonxuse lelive leCanada lihlangene nebetinhlangano tekonga nekubolekisa ngenhloso yekuva kusebenta kwabo netidzingo tabo nekutsi bangabanjiswa kuphi. Umhlangano bobanjelwe ehhotela laseSpine Lodge kuMatsapha. Live leCanada lingulamanye lemavela acinile elihlangotsini lwetekulima nekonga nekubolekisa timali. Ngebudlelwano lobuhle lelinabo nelive laseSwatini, live leCanada libe nemhlangano sikolwa netinhlangano tekonga nekubolekisa ngenhloso yekuva kutsi lingaciniswa kuphi libanjiswe kuphi futhi. Tinhlangano tekonga nekubolekisa letibhalisiwe lapha eveni tingu-790 kantsi-ke letinye telubanjiswano tingu-660 kantsi-ke tikhona netekonga nekubolekisa etikolweni. Mabhalane lomncane etiko letemabhizinisi Cebile Nhlabathi ukuthi lo mhlangano uhlose ukuthuthukisa luhlangothi lwetekulima nako konga nekubolekisa. Kanye inhlangano yekonga nekubolekisa inhlangano yabantu lefanele babe nenjongo yinye bakhone kuvumelana ngetinto ukuze ikhone ukuchubeka. Kuba kunyendana-ke lokunye lokukhandza ukuthi kuhamba kuyavelavela ngoba phela nakuyintfo lesingakajwayeli kuyenta kufuneka bese sesiyakhuliseka siyafundziseka kwekuthi nasihlangene kusho kuthini nekwekuthi-ke labo labasebuholini baleto tinhlangano kubhekeke ukuthi bente njani ukuze bakhone ukuchubeka bente le njongo yaleyo nhlangano. Khomishana wetinhlangano tekonga nekubolekisa Nonhlanhla Mnisi uthi insha indlala-ke kutekonga nekubolekisa lekuyinto lekusamele igcugcutelwe ukuthi abangene kulolu hlangothi. Sitawubuka kutsi lolu cwaningo lwakhe lucuketse ini nekokuthi-ke singabe sesesendani-ke nalabanye-ke labangama-stakeholders labangaselekelela ukuze tithi nato kuphakama tithi thuthu ngoba sifuna lokho ukuthi tinhlangano tibe viable, tibe autonomous, tiphindze tibe sustainable, tibe khona tichubeke ngakusebenta tingathi kumbe khona lamuhla setiyehluleka kusebenta setifile abasekho bantfu. Dr. Fiona Duguid welihhovisi lelinxuselele eCanada kuleli uthi batawusekela balimi, bantfu labasha nebesifazane. The reason why we're having this presentation today is around building the awareness of the project that we are currently working on and about Eswatini's cooperative sector. To inspire you to think about opportunities within the co-op sector. Uthi nesingo salokukhicitwa kube kunengi njengamazambane nenyama yengulube ngona batawukusekela impela nangabe sekukhona lapho kuceka khona. Tinhlangano tekonga nekubolekisa tonke imali lefikako etigidzigidzini letimbili temalangeni 2.4 billion. Tinkinga-ke letikhona-ke tifake ekhatsi kungakhoni kuhlela kusebenta kahle netinhlangano tekonga letisemaphandleni letikhula kancane. Kantsi-ke kule kusebenteke kahle kuba khona kwemtsetfo longamele konga nekubolekisa i-cooperative policy kulokunye. Etindzabeni tanamuhla ngingiyani Msibi, ngina Fortune Dlangamandla, sesibayeni Lodge kuMatsapha. Bahloli bemakhono etiko letisebenti nenhlalakahle yato sebafundzise othishela labeluleka abafundzi etikolweni letiphakeme tendzawo yaseSiphofaneni kutsi kumele babachazele kanjani bafundzi kutsi ngumaphi emakhono labanawo ngemuva kwekutsi babhale i-aptitude test lehlola kutsi umfundzi unakhono lini. Labo thishela bahlanganele esikolweni lesiphakeme eSiphofaneni. Letemfundvo, litiko letisebenti nenhlalakahle yato lihlangene nabothishela lababeluleki bebafundzi etikolweni letiphakeme endzaweni yaseSiphofaneni kutobachazela kabanti ngendzaba yekukhulumisana nebafundzi kute bawati emakhono labanawo. Umhloli wemakhono Themsile Hlophe utsi loku kulandzela kutsi bafundzi babhale luhlolo lolukhona kubonakalisa emakhono, i-aptitude test. Hlophe utsi imiphumela yebafundzi sebanayo, kungako bothishela kumele bakwati kuniketa abafundzi tinchazelo labadzingako mayelana ngemphumela yabo yemakhono abo. Lokho-ke kumenta ukuthi lo mfana abe afunde tifundo letihambisana naye, aphindze futhi ente imisebenzi layitsandzako nalakanekhono lilo. Kulesikhathi leso-ke ngila lapho uma ngabe lo mfana angakawutfoli lo msebenzi, utawube uyakhona ukuthi atentele wakhe umsebenzi, ngoba sisemkhankasweni nje wekuthi sifuna kwenta abantwana babe ngilabakha imisebenzi kunalokuthi babe ngilabatawufuna imisebenzi. Ngakho-ke lama-test etfu nje enta ukuthi batate emakhono abo, bese sebakhona kuwacecesha lawo makhono abo. Bacecesha-ke nangekuthi nje mhlawumbe nasekhaya sowuyati yena ukuthi cha, mina vele ngulo muntu lo thanda kucocodza, noma ngithanda kupheka, noma ngithandzani. So uyakwenta nasekhaya, nasesikolweni sowuyadada ukuthi wo, mina ngingaya ngale ngasekuphekeni. Bafundzi nase bawati emakhono abo bayakhona kukhetsa tifundvo letihambisana nemakhono abo. Lo mhlangano sikolo wabothishela utawuchubeka nekwenabela kuto totine tifundza takuleli. Umbiko uhlanganiswe nguThembelihle Maguchu eSiphofaneni. Inhlangano ye-European Union seyihlele kutsatsa tinyatselo letinsha kugodla ematfuba ekutsi live leRussia likhone kutsenga noma kutsengiselana nalamanye emave. Lokhu kulandzela kutsi lelive lichube likhetfo eveni le-Ukraine. Inhlangano i-European Union ayihambisani nelikhetfo lebelichutjwa live leRussia etifundzeni letine telive le-Ukraine. Lokunye lokuhloswe live leRussia ngalelikhetfo kutsi bantfu labahlala etifundzeni letimbili telive le-Ukraine, iDonetsk neLuhansk, babe yincenye yemphi yemaRussia. Kantsi kuletinyatselo letinsha letawutsatfwa ngulenhlangano kubhekeke kutsi live leRussia lilahlekelwe tigidzigidzi letingetulu kwesitfupha temadola eMelika telinani lemphahla live leRussia leliyitsengisela lamanye emave. Letinyatselo tawuphindze tivimbe bantfu bemave lenhlangano i-European Union kutsi babe setikhundleni letiphakeme tetinkampani letiphetfwe nguhulumende welive leRussia. Kantsi ngakulokunye live leMelika selimemetele lisito lemphahla yemphi lelilinganiselwe esigidzigidzini semadola eMelika kulekelela live le-Ukraine. Le mali itawusebenta kutsenga tiqhumane letisembili ema-rocket systems lalishumi nesiphohlongo kubala kunye. Buholi bamengameli Biden butsi le mali itawutsatfwa esikhwameni lesibitwa nge-Ukraine Security Assistance Initiative. Lesimemetelo sekutsengwa kwemphahla yemphi silandzela likhetfo leliqhutjwe live leRussia ngenjongo yekutsi tifundza letine telive le-Ukraine tibe ngephansi ebuholi balo lelive leRussia. Umbiko we-DW ukhomba kutsi lisito lemphahla yemphi leselitfolwe live le-Ukraine kusukela mengameli Joe Biden aqala kuba sehhovisi selitigidzigidzi leti-17. Kuletibeli ivekatini le-Afrika, baholi bemave kuleli vekati sebafuna kuba nesihlalo ehlangothini lenhlangano kamhlabuhlangene lelibuke tindzaba tekuphepha. Kantsi lesi ngulesinye setizatfu letenta baholi bemave lelivekati kutsi batsatse sincumo sekwakha liphiko lawo lelibuke tindzaba tekuthula nekuphepha. Umbiko wetangephandle uhlanganiswe nguThandokuhle Mdluli. Titfombe tibuya ka-DW naka-France 24. Kutemidlalo, umdlalo we-taekwondo lapha uyingcenye yemidlalo leyikhomba kukhula lapha eveni. Linyenti lalabo labangenele lo mdlalo bawukhandza ulungile nangabe ufise kufundza kutivikela emphilweni. Takhamuti takaMsunduza eMbabane letinetinyanga letimbili titsi lo mdlalo ubasita kutsi bashukumise umtimba, kodvwa lokukhulu ngulokutsi bayakhona kutivikela simo nangabe sibita kutsi utimele. Umdlalo we-taekwondo ingcenye yemidlalo lekhomba kukhulu lapha eveni, uphindze uthandwe bantfu labanyenti, kanti lo mdlalo ubonakala umelela live kahle emidlalweni yangaphandle. Takhamuti takaMsunduzi edolobheni laseMbabane seticale kusebentisa lo mdlalo njengendlela yekutivikela. Mngomezulu wacala kudlala lo mdlalo ngomnyaka wa-1999, kanti kungunyalo ufundzisa labo labafisa kungenela lo mdlalo. Mngomezulu utsi linyenti lalabo labafikako batowufundza basebentisa lo mdlalo njengendlela yekutivikela. Oyama karate, ngingasho ukuthi leso sport sethu sikusita kakhulu because sona it's more than just training your body, also train your mind also. So okay, kwekuqala uyakusita ukuthi uhlale ufit, uhealthy. Kwesibili, labanye bethu sijimela ama-reasons lahlukene. Labanye bethu bajimela maybe ukuluza i-weight, nakhona lapho na ufuna ukuluza i-weight siyakusita nale sport ukuthi ungakhona kwehla emtimbeni, because asigcini kujima la holeni kuphela, siyawashaya nema-road works, sente lokunye tinto letisita umuntu ukuthi ehle emtimbeni nangabe i-reason yakhe yokujima ngile. Takhamuti lesekuvele tingenele lo mdlalo ate uvala umlomo ngalolu sito letilutholako kulo mdlalo. Ngina 2 months ngijoyinile le sport. Okay, le ngithandzile ngaso ukuthi ngiyakhona yini ukuthi like nangidibana nabo sihlangana i-self defense, bakhona lokuba basiniketa tindlela yokuthi ungamshaya njani umuntu lodibene lozama ukubamba noma kukudlwengula. I am 10 years old. I like the sport because it teaches you some self-defense for protection. So far kule timfolo basifundisa tona ngiyakhona kutivikela ukuthi uma ngabe kukhona maybe labangihlaselako. Kukahle for i-self defense, kuba kahle nje. Ivangeli elikhulu lenhlangano yalomdlalo we-taekwondo lapha eveni kufundzisa labo labangenela lo mdlalo ukuthi batiphatse kahle, bangasukeli muntu noma banalo lwati lekutivikela ngalo mdlalo. Lobikela umsakato Eswatini TV kutemidlalo ngilinda Dlamini, kantsi umbiko uhlanganiswe nguFabrice Msonera eMbabane. Zenzele Mazibuko lobuke imichudzelwano yemidlalo wekhilikithi lapha eveni utsi emalungiselelo elikhethelo lesive lalomdlalo lachubekako abanika litsemba kutsi lelikhethelo lakuleli litawukhona kumelela live kahle emidlalweni ye-ICC T20 World Cup Qualifiers letawubanjelwa eveni lase-Rwanda. Imidlalo itawudlalwa ngenyanga yeLweti eminyakeni losetulu. Ikhethelo lesive lemidlalo wekhilikithi lakuleli kubheke ukuthi kulo mnyaka losetulu ngenyanga yeLweti lelibhekise eveni laseRwanda yongenela imidlalo yema-ICC T20 World Cup Qualifiers. Zenzele Mazibuko longumcondzisi wenhlangano yemidlalo wekhilikithi kuleli utsi leli khethelo lesive licala emalungiselelo lomdlalo lapho khona linyenti lalabadlali labakhetsiwe ngibo labakhombe kutimisela emidlalweni yeligi elapha eveni, ikakhulukati kulabo labasebancane. Looking at indlela ebesolo siselecta ngayo nyalo si-association, si happy kakhulu ngendlela lesiselecte ngayo ukuthi maningi emaswati akithi lakhona lana kule team la tawukhona kuyomelela live elakibo eRwanda. Improvement ke ikhona vele, especially since si-hirishe coach lone certificate leti recognized nge-ICC kakhulu, naye nakenta lama drills akhe ejimini kuba ama drills nathi lesithi nasiwabuka sibone ukuthi ngiwo la ku standard vele semhlaba lesingavunya bo ICC. Lokusijabulisa kakhulu kulo ukuthi lelicembu lesiselectile nyalo licembu lebafana labancane. Compared to previous years whereby besihambisa abantu lakhathi bakhulile labangeke basasiniketa kakhulu ku-development. Imidlalo kubheka ukuthi icale mhla ka-15 kude kuma ngumhla ka-25 enhlokodolobha yeRwanda iKigali. Lubikela umsakato Eswatini TV kunemidlalo ngilinda Dlamini kanzumbe kuhlanganiswa nguFabrice Msonera eMbabane. Ingijimi yaseveni laseNgilandi Mo Farah sewuvetile kutsi angeke abe yincenye ye-London Marathon letawubanjwa kule mphelasontfo kulandzela kutsi yalimale engculwini. Mo Farah loneminyaka lengu-39 ungenele lomcudzelwano ngalokuphelele ngemnyaka wa-2019. Ingijimi yaseveni laseNgilandi Mo Farah sewuvetile kutsi angeke abe yincenye ye-London Marathon letawubanjwa kule mphelasontfo kulandzela kutsi alimale engculwini. Mo Farah loneminyaka lengu-39 wagcina kungenela umcudzelwano ngalokuphelele ngemnyaka wa-2019. Mo Farah lonetimendlela tine temidlalo yema-Olympics uchazile kutsi nakuhambe kahle utawuba khona kulo mcudzelwano lotawulandzela eminyakeni lotako ngenyanga yaMabasa. Emidlalweni elibhola lemphebeto ngaphasi kwendzebe yeKorea Open lechubekako, Cameron Norrie wekutalwa eveni laseNgilandi oneminyaka lengu-27 sewuchubekele esigabeni sema-quarter finals kulandzela kutsi ashaye Kaichi Ichida waseveni laseJapan. Cameron Norrie kubheke kutsi atfulane etulu nalotawuhamba embili emkhatsini kwa Kwon Sun Won waseveni laseKorea kanye noJason Brooksby waseveni laseMelika. Endzebeni ye-Volleyball World Championships yabomake, live leKenya selitimisele kutsi limelele livekati le-Afrika kahle kule midlalo. Leli khetselo linemidlalo lemikhulu lefaka ekhatsi umdlalo weTaliyane kanye nePuerto Rico kuleli viki lelisetulu. Luviki lomsakato Eswatini TV kutemidlalo ngilinda Dlamini kanti umbiko uhlanganiswe nguFabrice Msonera Thombe kuchamuka ka-DW, VOA na France 24. Siyatiphetha tindzaba tetfu ngaleto temidlalo. Sibonga kakhulu, nisale kahle.